Phai kaham joto no, tini bo video wo khe ang nono sa ye khnari nai keha khupor je class 9 bai 10 no snung ye tongnai chraiha rao ni baoh panda wo betha khe ye keha nangsouh ye tongmo khupor se keha notification, bo khe Tribal Welfare Department ching yo khe ye notification rikhouhmo se, notice rikhouhmo khe bo samung khe betha urgent hing dei se je class 9 bai 10 no snung ye tongnai rao ni baoh panda wo le khe abo khe brao ni scholarship ni kau no tui ye se. Khe je brouh class 9 bai 10 no snung ye tongnai chraiha rao, brao ni scholarship bo phainai 10 August, August tal nouhkha salchima ni bsing yo nrao nrao ni Aadhaar bai bank link khe ruh ya ha sing khe, Aadhaar bai bank account link khe ruh ya ha sing khe, DBT link khe ruh ya ha sing khe, nrao ni scholarship mai ya ong nai buskang ni ching yo. Khe bo khe 10 August ni jora wo brao somoi ri ye toing ou, abo khe ong baoh ye je class 9 bai 10 no snung ye tongnai chraiha rao, scholarship maiskang khe ong ye tongnai chraiha rao, nrao daiphai phuh do ye bo 10 August ni bsing yo, 10 August 2026 ni bsing yo nrao ni janja ni bank wo thanng ye nrao ni bank account bai Aadhaar no seeding khe ni nang nai ba DBT link khe ni nang nai. Abo khe ong ya ha sing khe nrao ni scholarship stop khe nai. Hing khe tnang yakgo nrao bo je jora ri yagmo dei yo nrao khe ruh mai ya ong ye, scholarship rao mai ya ong ye tong ha sing khe nrao sorkar no hamya hingmai ya ong nai, akhe je department je scholarship distribute khe tongnai rao no pho no nrao hamya saphih mai ya ong nai. Khe abo ni baoh panda wo daiphai phuh tha no do ye nrao nrao ni DBT link khe ruh di, bank account bai nrao ni Aadhaar link khe ruh di, abo ha sing khe smoothly nrao ni scholarship mai yag nai, stipend mai yag nai yo nrao ni kaham khe no ong nai, je being mai bla wo no nrao kaham khe mai nai. Khe bo sisa khupor barama khe nrao joto bai share ma khe mi se, tma hing khe chraiha rao ni baoh panda wo bari khe nangsouhmo ong ye tongmo ni baoh panda wo, class 9 bai 10 no snung ye tongnai student rao ni baoh panda wo. Khe abo dei khe no nrao daiphai do ye khe ruh di, nrao ni phainai sal wo scholarship kaham khe ye time to time mai mai yag nai ni baoh panda wo. Khe nrao abo notice pho no nai ye nuh tong khna, abo pore ye naimai nai kaham khe ye, bo dei khe ye Tribal Welfare Department ching yo rikhouh ye tong ou notification. Khe ang asa khe ou nrao joto kaham khe no bchi mai nang khna hing ye srai srai khe bchi ye no nrao nrao ni samung no bo phainai sal 10 August 2026 ni bsing yo no daiphai phuh tha nrao ni bank account bai Aadhaar link khe ye, DBT link khe pai ye complete khe toing wanou hing ye. Khe bo video no nrao chá ya sing khe share khe di, akhe tre nrao ni janja ni choungmo tola comment wo khe sir di ye nrao joto no kau kchai ruh ye. Tini ni video boro no pai ri ha, nrao joto video no raisamo ching kaphaih ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.